And for us. Julian Mweheire, ori dayirekita okuruga omu kitongore kya Uganda Communications Commission ahaireyo okushaba oku omu mpaka z'okukora firimu ahabwa Burengyerwa-izooba ezibaire aha Adit Mall. Ahabw'okuba tureebire ngu omu Western Region twine aba creatives baingi. Twine abantu abakukora film tizirikureebeka, titurikumanya ahu barikuzita haza obwo nitubaasa kukozesa film ezi kuseeringa Uganda both from a tourism perspective kwonka nabwo okukora emirimo. Kwonka nitureeba ngu abantu nibakora film tizihandiikire, company zaabo tibakuzimanya so turiyo nituba encouraginga ngu ebi barikukora byona nibabaasa kwihamu omurimo. Hariho entebeekanisa z'okushomeseza busha abeegi abaraaheyo okushaba kwabo okwenda kwega ebya firimu omu Uganda. Okumara omwaka gumu tubatwara e Nairobi. Uganda tujjayo abaana butaano netubatwara e Nairobi okumara omwaka gumu nga tebakutte wadde olwataano ku sente zaabwe. Yeffe ababateekamu sente nebasoma omwaka gumu. Bwebavaayo nebajja nebayigiriza bannaabwe ate nabo nebakola firimu. Firimu ezo zebakola tuziraga ku channel zaffe. Itwe nka Uganda Communications Commission nituyamba munonga omu training. Nitureeba ngu nibenda training y'omu script writing mbwenu okugamba story kutandika na n'okugiheza. Nitureeba ngu nibetaaga obuyambi munonga omu technical ebya sound, ebya cinematography. Nitureeba also ngu nibetaaga obuyambi omu mbwenu omu acting so nibyo twareeba eriizooba. Firimu ikumi nizo zibaire ziri omu mpaka ezi ahu bashatu ab'okubanza bahairwe ebirabo na za satifiketi kandi owa kabiri atungire cheeki ya miriyoni emwe kandi ow'okubanza ahairwe cheeki ya miriyoni ibiri okuruga omu UCC. We won it together and for me I'm very excited about it because Uganda Film Festival, UCC has been organizing Uganda Film Festival for a long time in Kampala. This is the first time they're going regional. Um, the first time they're going regional and so we are filmmakers who happen to be based in the Western region, but we are international filmmakers. It's, it's just the beginning. Niho twatandika uh, twamara obwire training, teaching ourselves. It's a lot of silent hard work that's not talked about, but today is when the story sort of is beginning for us. Empaka ezi zibaire ez'omurundi gw'okubanza ahabwa Burengyerwa-izooba kandi niziija kuba nizibaho buri mwaka okutunguura ebya firimu omu Uganda. Gashakwa Aiden Bataringaya.